من أمام الله وانصتوا لسماع الإنجيل المقدس. فصل بشارة الإنجيل معلمنا ماري يوحنا البشير والتلميذ الطاهر بركاته. المزامير بنا داود النبي والملك الطاهر بركاته. سعد الله بتهليل والرب بصوت البوق، لأن الرب ملك على جميع الأمم. فليرفعوا في كنيسة الشعب وليباركوا على منابر الشيوخ، لأنه جعل لبوة مثل الخراف. يبصر المستقيمون يفرحون. أقسم الرب ولن يندم أنك أنت هو الكاهن إلى الأبد على طقس ملكي صادق. الرب عن يمينك يا أبانا البطريرك البابا الأنبا تودروس الثاني، وشريكك في الخدمة الرسولية أبينا الأسقف المكرم الأنبا لوقا. الرب يحفظ لنا حياتكما. باسم الرب إله القوات، ربنا وإلهنا مخلصنا يسوع المسيح ابن الله الحي الذي له المجد الدائم إلى الأبد آمين. ومتى جاء المعزي الذي سأرسله هنا عليكم من عند أبي روح الحق المنبثق من الآب، فهو يشهد لي وأنتم أيضا تشهدون لأنكم معي منذ الابتداء. هذه قلت لكم لكي لا تعثروا إذا أخرجوكم من المجامع، بل تأتي ساعة يظن فيها كل من يقتلكم أنه قدم ذبيحة لله، وسيفعلون هذا بكم لأنهم لم يعرفوا الآب ولم يعرفونني أيضا. لكن هذه قلتها لكم حتى تذكروا إذ جاءت الساعة إني قلتها لكم، ولم أقل لكم هذا من البدء لأني كنت معكم. أما الآن فإني ماضي إلى الذي أرسلني، وليس أحد منكم يسألني إلى أين تمضي، لأني قلت لكم هذا قد ملأ الحزن قلوبكم. بل الحق أقول لكم إنه خير لي أن أنطلق، لأنه إن لم أنطلق لا يأتيكم المعزي، وإن مضيت أرسله إليكم. ومتى جاء ذاك فهو يبكت العالم من أجل الخطية ومن أجل البر ومن أجل الدينونة. أما من أجل الخطية فلأنهم لا يؤمنون بي، أما من أجل البر فإني ماضي إلى الآب ولا ترونني بعد. وأما من أجل الدينونة فلأن رئيس هذا العالم قد دين، ولي أمور كثيرة أيضا أقولها لكم ولا تقدرون أن تحتملوا الآن. فإذ جاء ذاك روح الحق فهو يرشدكم إلى جميع الحق، لأنه لا يتكلم من عندي بل كل ما يسمع يتكلم به ويخبركم بما يأتي. ذاك يمجد لي لأنه يأخذ من مالي ويخبركم كل ما لأبي فهو لي. لذلك قلت أنه يأخذ من مالي ويخبركم. والمجد لله
Levons-nous avec crainte de Dieu et soyons attentifs pour écouter le Saint Évangile. Lecture du Saint Évangile selon Saint Jean, que sa bénédiction repose. Le psaume de notre Père David le prophète et le roi, que sa bénédiction repose sur nous tous. Amen. Dieu est monté parmi les ovations, à la sonnerie du corps, lui le Seigneur, car le roi de toute la terre, c'est Dieu. Alléluia. Qu'il l'élève sur son peuple et qu'il le bénisse sur des anciens, car il a rendu la parenté comme les pâturages. Il regarde les justes qui sont dans la joie. Le Seigneur l'a juré, il ne se repentira pas, que tu es prêtre éternellement, selon le rite de Melchisédek. Le Seigneur est à ta droite. Notre Père le patriarche, le pape Amba Tawadros II, et notre Père l'évêque Ambaloka, que le Seigneur préserve vos vies. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, notre Sauveur à nous tous, Jésus-Christ, le Fils unique de Dieu, gloire à lui. Éternellement. Amen. Lorsque viendra le Paraclet que je vous enverrai d'auprès du Père, l'Esprit de vérité qui procède du Père, il rendra lui-même témoignage de moi, et à votre tour vous me rendrez témoignage parce que vous êtes avec moi depuis le commencement. Je vous ai dit tout cela afin que vous ne succombiez pas à l'épreuve. On vous exclura des synagogues. Bien plus l'heure vient où celui qui fera périr croira présenter un sacrifice à Dieu. Ils agiront ainsi pour n'avoir connu ni le Père ni moi. Mais je vous ai dit cela afin que l'heure venue, vous vous rappelez que je vous l'avais dit. Je ne vous l'ai pas dit dès le début, car j'étais avec vous. Mais maintenant, je vais à celui qui m'a envoyé, et aucun d'entre vous ne me pose la question « Où vas-tu ?» Mais parce que je vous ai dit cela, l'affliction a rempli votre cœur. Cependant, je vous ai dit la vérité, c'est votre avantage que je m'en aille. En effet, si je ne pars pas, le Paraclet ne viendra pas à vous. Si, au contraire, je pars, je vous l'enverrai. Et lui, par sa venue, il confondra le monde en matière de péché, de justice et de jugement. En matière de péché, il ne croit pas en moi. En matière de justice, je vais au Père, et vous ne me verrez plus. En matière de jugement, le prince de ce monde a été jugé. J'ai encore bien des choses à vous dire, mais vous ne pouvez les porter maintenant. Lorsque viendra l'Esprit de vérité, il vous fera accéder à la vérité tout entière, car il ne parlera pas de son propre chef, mais il dira ce qu'il entendra et il vous communiquera tout ce qui doit venir. Il me glorifiera, car il recevra de ce qui est à moi, et il vous le communiquera. Tout ce que possède mon Père est à moi. C'est pourquoi j'ai dit qu'il vous communiquera ce qu'il reçoit de moi. Au nom du Père, du Fils, Saint-Esprit, un seul Dieu, Amen, que sa bénédiction repose sur nous tous, Amen. Dans l'Église, il y a 7 fêtes seigneurales majeures et 7 fêtes seigneurales mineures. Alors aujourd'hui, c'est la fête de la Pentecôte, c'est la dernière fête des 7 fêtes seigneurales majeures. Nous avons les fêtes seigneurales, c'est-à-dire qui concernent le Christ et le salut. Alors, les grandes fêtes seigneurales majeures, ce sont l'Annonciation, la Nativité, l'Épiphanie, Dimanche des Rameaux, la Résurrection, l'Ascension, et aujourd'hui, c'est la Pentecôte. Les pères de l'Église appellent cette dernière fête seigneurale la couronne des fêtes. On ne peut pas dire la plus importante, parce qu'elles sont toutes complémentaires. Mais on l'appelle la couronne des fêtes, parce que le Christ s'est incarné, il s'est livré à la mort, il est monté aux cieux. Il a fait tout ce chemin-là afin que l'Esprit Saint vienne demeurer en nous. C'est ça le but et l'objectif de tout le trajet, l'itinéraire du salut. Le plus grand don
que Dieu a donné à l'Église et à chacun de nous, c'est l'Esprit Saint, qu'il demeure en nous. Vous savez, Saint Jean, chapitre 16, c'est écrit que quand le Consolateur sera venu, il va demeurer en nous, l'Esprit de vérité, c'est ça la valeur de cet Esprit, que c'est l'Esprit de vérité. Il vous conduira dans toute la vérité et il vous annoncera les choses à venir. Donc, c'est ça le plus important, qu'on soit guidé dans quel chemin? Le chemin de la vérité et toute la vérité. Aujourd'hui, vous avez entendu un verset. Et quand il sera venu, l'Esprit de la vérité qui va nous conduire dans toute la vérité, il va demeurer en nous, il convaincra le monde en ce qui concerne le péché, la justice et le jugement. C'est un français un peu dur, parce que qu'est-ce que ça veut dire qu'il va convaincre le monde en ce qui concerne le péché? Alors j'ai essayé de chercher le sens, parce que le sens en égyptien c'est beaucoup plus facile. C'est que yubaketak. En français, il convaincra le monde en ce qui concerne. Qu'est-ce que ça veut dire en français? Alors je trouvais tout simplement que c'est réprimande. Il va nous réprimander. Il va nous blâmer. J'ai cherché un mot alors plus familial. Il va nous engueuler. D'accord? Ouais. Tout simplement, dans ce qui concerne le péché, la justice et le jugement. Alors tout simplement, pourquoi ces trois? Me réprimander pour un péché, oui, on peut le comprendre, mais à ce qui concerne la justice, à ce qui concerne le jugement, qu'est-ce que ça veut dire? On va essayer de le comprendre, parce que c'est très important comme œuvre de l'Esprit Saint en nous. Rappelez-vous qu'en Actes des Apôtres, chapitre 2, eh bien, il nous raconte à propos de cette descente de l'Esprit Saint, la Pentecôte. C'est écrit que tout à coup, il vint du ciel un bruit, comme celui d'un vent impétueux, un vent violent. Et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Donc, on peut comprendre que l'Esprit est comme un vent violent et a un bruit. On l'entend. Donc, l'Esprit Saint, l'Esprit de Dieu en nous, c'est une voix à l'intérieur de l'homme. C'est une voix, bien sûr, autre que la conscience. Parce que la conscience aussi, c'est une voix que Dieu a créée en nous pour nous aider, pour nous guider. Mais la conscience peut se tromper. Si l'homme, sa pensée, son cœur est loin de Dieu, eh bien, sa conscience peut se tromper. Mais l'Esprit de Dieu ne se trompe jamais. C'est un bruit qui se trompe jamais. Il te guide toujours dans toute la vérité. Alors, premier point, c'est cette voix nous réprimande, nous engueule en ce qui concerne le péché. En ce qui concerne le péché, et après, tout de suite, Jésus dit quelque chose qui peut nous aider à comprendre le péché. Cette voix va nous réprimander en ce qui concerne le péché, parce qu'il ne croit pas en moi. Donc, l'origine de tout péché chez l'homme, c'est qu'il ne croit pas en Dieu. C'est ça l'origine de tout péché. Même si je suis un bon chrétien, et je ne crois pas vraiment en Dieu, je le laisse tomber. Je ne suis pas son chemin, je ne suis pas ses commandements. Donc, l'origine de tout péché est ne pas croire en Christ. Par suite, ne pas croire en sa parole ni en ses commandements. Je suis indifférent de tout ce que Dieu me demande, de tout ce qui plaît à Dieu. Alors, cette voix est à l'intérieur de moi. Quand je me dirige vers l'incroyance, elle commence à me réprimander. Attention, qu'est-ce que tu fais? Retourne sur le chemin de la vérité. Puisque c'est un bruit,
c'est une voix. Alors, qu'est-ce qui augmente le volume de cette voix? Qu'est-ce qui augmente le volume de cette voix intérieure que Dieu m'a donnée? Eh bien, c'est très simple. Les pères de l'Église nous a appris que pour augmenter le volume de ce bruit, de cette voix intérieure, et l'assiduité dans la lecture de la parole de Dieu et dans la prière. La parole et la prière. Et bien sûr, quand on lit la parole, on augmente la voix de Dieu, son esprit qui est en nous. Si je pense à une chose, il y aura une voix, un verset qui va me réprimander, qui va me dire « Attention, tu es égaré de la voie ». C'est comme Saint Paul, au premier épître aux Thessaloniciens, c'est écrit « N'éteignez pas l'esprit, ne méprisez pas les prophéties ». Donc, les Écritures, la parole de Dieu, si on la méprise, c'est comme exactement on éteint le volume à zéro. On éteint l'Esprit de Dieu, la voix de Dieu. Deuxième chose, c'est quand il nous dit, cette voix nous réprimande en ce qui concerne la justice. Et voyons le verset qui suit. Eh bien, parce que je vais au Père et que vous ne me verrez plus. Quelle est la relation entre l'Esprit de Dieu en moi me réprimande, m'engueule à propos de la justice, et que parce que Jésus va au Père. D'abord, la justice, c'est quoi? La justice, ce n'est pas la justice du tribunal, mais la justice dans le sens que je sois justifié au Dieu de Dieu. Tout ce que le Christ a accompli pour nous, eh bien, c'était tout simplement pour nous justifier auprès du Père. L'incarnation, la mort, sa résurrection, son ascension aux cieux, tout ça, c'était pour présenter à Dieu, Dieu le Père, la nouvelle nature humaine rédemptée et pardonnée. C'est ça la justice. Alors, si nous négligeons tout ceci, en négligeant les bonnes œuvres, la bonne conduite des enfants de Dieu, eh bien l'Esprit va nous engueuler. Dans le sens que Jésus a fait beaucoup de choses pour nous donner la justification aux yeux du Père. Et toi, qu'est-ce que tu fais? Tu t'éloignes du chemin de la vérité. Alors attention, rappelle-toi de la justice. Rappelle-toi que tu dois être justifié. Et il y a le Christ qui est venu, il t'a donné ça comme une grâce, il t'a justifié par sa mort et par sa résurrection et par son ascension. Alors, méfie-toi du péché et méfie-toi que tu méprises aussi la justice. Tout ce qui concerne la justice, c'est-à-dire ton salut, ta justification aux yeux de Dieu. Comment Dieu a fait tout ça pour vous? Pour vous justifier, vous négligez toutes ces œuvres salutaires. Donc, là, c'est la deuxième raison principale que l'Esprit, la voix de Dieu en nous réprimande, nous blâme, nous engueule. La troisième chose principale dans notre vie, que l'Esprit, il fait toujours attention à elle, eh bien, cette voix nous réprimande en ce qui concerne le jugement. Et après, la suite de ce verset, pour le bien comprendre, eh bien, c'est écrit « Parce que le prince de ce monde est jugé ». À propos de ce qui concerne le jugement, il y a un jugement. Eh bien, le prince de ce monde est jugé, Satan est jugé. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que l'homme, parfois, vis-à-vis du jugement, il met dans la tête, dans son cœur, qu'il va trouver des excuses. Comme en disant, par exemple, que Satan m'a piégé. Alors Dieu nous dit, ah non, attention, Satan est condamné. Alors ne cherche pas à te protéger en disant que Satan t'a piégé parce que tu es plus fort que Satan. Satan ne t'oblige jamais à faire une chose, mais il voit le bouton de ta faiblesse, il le presse et tu tombes par ta volonté.
Mais Satan est condamné. Il n'a pas un pouvoir au-dessus de toi. C'est toi que tu vas vers le piège parce que tu aimes et tu cherches le plaisir qui est dans ce piège-là. Alors ne te cache pas derrière lui, ne cherche pas à te justifier en disant « Satan m'a piégé » ou « je me comporte comme ça, comme la majorité des gens, tous ils font ça ». Non, à propos du jugement, eh bien rappelle-toi bien que tu es responsable de tes œuvres. Ne cherche pas des excuses, l'esprit t'en engolera si tu cherches des excuses. C'est pour cela que Saint Paul, aux Hébreux, nous dit « Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, eh bien Dieu, le Père, Dieu le Fils nous parle à travers quoi? À travers cette voix-là de son esprit qui demeure en nous. Si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas vos cœurs. » Et c'est ça le rôle de l'Esprit Saint. Plus tu te rapproches de cette voix-là, eh bien il adoucit ton cœur pour être sensible à la parole de Dieu et à la vérité. Alors tu fuis le péché et tu cherches toujours à être justifié aux yeux du Père et tu gardes toujours une bonne justification pour le jugement. Que l'Esprit de Dieu nous protège alors de nous-mêmes pour ne pas vivre dans le péché, pour ne pas négliger notre salut et pour ne pas nous cacher derrière les excuses. Rapidement, الآباء يسموا عيد البنتكوستي أو عيد حلول الروح القدس تاج الأعياد السيدية السبعة الكبرى، لأنه احنا عندنا البشارة والميلاد وحلول الروح والإبيفاني، غطاس وحد الزعف والقيامة والصعود، ونيجي في الآخر عيد الحلول الروح القدس. ده نهاية أعظم الأعياد. ليه؟ لأنه هدف عمل الله كله يسوع المسيح في تجسده وموته وصلبه ودفنه وقيامته وصعوده، كل ده ليه؟ عشان يروح عند الآب ويقدم الطبيعة الجديدة للبشرية، الطبيعة اللي خلصها من خطاياها ونظفها من طبيعتها الساقطة، وعشان يحل روح الله القدوس فينا. تذكر دايما انه ربنا يقول لنا ومتى جاء ذاك روح الحق هو يرشدكم الى جميع الحق ويخبركم بامور آتية، يجعلك تقبل امور آتية كثيرة جدا وتعرفها زي الملكوت زي الدينونة، ويرشدنا دايما في الحق وفي السلوك في الحق وجميع الحق. لكن يقول لنا الكتاب ومتى جاء ذاك يبكت العالم، يبكت العالم على خطية وعلى بر وعلى دينونة. ممكن يبكت العالم على خطية، دي سهلة نفهمها، انه روح الله في داخلنا يبكتنا. لما بنعمل خطية بتلاقي روح الله داخلنا يبكتنا. وعشان نعرف صفة من صفات روح الله تذكر الآية في أعمال 2 لما بيحكي لنا ازاي الروح القدس حل على التلاميذ، وصار بغتة من السماء صوت كما من هبوب ريح عاصفة وملأ كل البيت حيث كانوا جالسين. يبقى إذن الروح القدس ده صوت في داخلنا، صوت يبكتنا على كل خطية. وعشان نفهم على كل خطية تلاقي المسيح راح قايل على طول بعديها يبكتنا على خطية، أما على خطية فلأنهم لا يؤمنون بي. طب فين الخطايا الثانية يا رب؟ يقول لنا لا، لأنهم لا يؤمنون بي، لأن بداية الخطايا وبعد الإنسان عن طريق الحق هو عدم الإيمان، إنه لا يؤمن بالمسيح. ما دام صوت يبقى له علو وله وطي، فوليوم. إيه اللي يعلي صوت الله في داخلك؟ إيه اللي يعلي صوت روح الله في داخلك الذي يبكتك؟ هو الالتزام بالكتاب المقدس وبالصلاة. كتاب مقدس وصلاة. طب هتقول لي والأسرار؟ ما هو الكتاب المقدس والصلاة
والكتاب المقدس ده هيقودك إلى إيه؟ إلى التناول. هتعرف منين إن التناول مهم إلا لما تقرأ وتعرف من كلمة ربنا يقول لك من يأكل جسده ويشرب دمي يثبت فيا وأنا أيضا فيه. فكل خطية أول ما روح الله في داخلك يحس كده إنك أنت هتميل عن الإيمان بالله والاهتمام بالله، يقول لك ارجع في طريق الحق. صوت في داخلك وليس صوت الضمير. صوت الضمير ده ربنا خلقه فينا عشان يساعدنا، لكن ممكن الضمير يخطئ. المثل اللي كانوا مرة قالوا قداسة البابا شنودة، قال ضمير الصعايدة الجد جدا يقول لك لازم اخد بطاري ولازم ما يرتاحش ضميره إلا لما يقتل واحد، يبقى ده ضمير خطأ. لكن صوت الله في داخلك لا يخطئ. صوت ضميرك لو فكرك وقلبك بعيد عن ربنا ممكن الضمير يخطئ، لكن ليس صوت الله الذي يقودنا في كل الحق. يبكتنا على خطية ويقول لنا في تسالونيكي لا تطفئوا الروح، لا تحتقروا النبوات. طبعا ساعة المسيح لما قال كده كان في بس النبوات والعهد القديم، كانش لسه كلمة الله انكتبت. فعشان كده انه طفي صوت ربنا بيجي بانك تهمل الكتاب المقدس، تهمل كلمة ربنا في حياتك. وبعد كده يقول لنا انه يبكتنا ايضا على بر. واما على بر فلاني ذاهب الى ابي ولا ترونني ايضا. على بر يعني ايه هو البر؟ البر هو ان يبررك الله امام الله الاب يوم الدينونة. كل اللي بيعمله ربنا واللي عمله ربنا واللي تمه ربنا يسوع المسيح هو لكي يبررك امام الله. فاذا كان عمل هذا كله من اجلك وتيجي انت تهمله، يبتدي الروح القدس يقول لك لا خلي بالك، فين البر في حياتك؟ فين بحثك عن البر؟ انك تبقى مبرر امام الله في كل كلامك وفي كل اعمالك. عشان كده يقول لنا لانه اما على بر فلاني ذاهب الى ابي ولا ترونني ايضا. فانا ذاهب الى ابي واقول له خلاص الانسان وطبيعه الانسان خلصت وبقت طبيعه حلوه تقدر تيجي الى حضنك ثاني ايها الاب. فيعمل هو كل الحاجات ديت وانت تبقى لسه على الارض مشغول بايه؟ بالخطايا وبالعالم. وفي حاجه اهم من كده، هو تبريرك امام الله اللي تممه لك المسيح وينتظر انك تهتم بيه. لما تبعد عنه روح الله في داخلك يقول لك خلي بالك، ارجع الى الهدف دوت انك تكون مبرر امام الله. ويجي في الاخر ويقول لنا ويوبخنا على كل دينونة، ويقول لنا واما على دينونة فإن رئيس هذا العالم قد دين. ايه علاقة الدينونة بإدانة رئيس العالم؟ لإلا الإنسان يحيا على الأرض ويبحث عن أسباب ومبررات بحجة الشيطان ويتحامى ورا الشيطان. أصل الشيطان ضحك عليا. على رأي أحد الآباء كان كاتب كتاب زمان كان يقول ليس للشيطان سلطان عليك. كان أبونا بشوي كامل بتاع نبذة صغيرة كده. ليس للشيطان سلطان عليك. الشيطان ملهوش سلطان عليك، انت اللي بتروح له برجلك. هو بيعرض لك زي بياع يقول لك حلوة يا جوافة، وممكن تكون الجوافة وحشة. مين اللي بيشتري؟ هو بيجبرك انك بتشتري، انت اللي بتقع وانت اللي بتروح، تمام، وبتاخد انت الجوافة. يعرض لك ولكن ليس له سلطان عليك. فما تدورش وتمشي في الغلط وانت بتقول ما هو الشيطان شاطر. لا، انت اشطر واقوى من الشيطان بقوة الله وبنعمة ربنا. فكل ما تبتدي بقى تمشي بعيد عن طريق الحق وانت ضامن ان هي دي الحجة اللي هتقدمها لربنا، يوبخك روح الله في داخلك يقول لك اوعى، خلي بالك، الشيطان ده قد دينا خلاص، ما تمشيش وراه، ما تمشيش ورا حجج زي مثلا ما كلهم بيعملوا كده، ما كله عايش كده، ما كله، لا، ما فيش حاجة اسمها كله. كل ما تنسى الدينونة او توظف كده دوسيه خطأ يوم الدينونة تفكرك روح الله ويقول لك خلي بالك، ما تتحججش بالحاجات ديت، لأن رئيس هذا العالم قد دينا. لو مشيت وراه بحجته هتدان زي ما هو أيضا قد دينا.
عشان كده بولس الرسول يقول لنا لذلك كما يقول الروح القدس اليوم إن سمعتم صوته فلا تقسوا قلوبكم. روح الله معاك دايما، وانت اللي بتسكته، انت اللي بتبعد عنه، لكن لا تقسوا قلوبكم. اترك روح الله عن طريق الكتاب المقدس وعن طريق الأسرار وعن طريق الصلاة الجدية المواظبة عليها. هي دي اللي بتطري قلبك، ما بيخلوش قلب قاسي تسمع صوت الله ولا تسأل فيه. ليه؟ قلبي قاسي بعيد عن كلام الله. لكن مروح الكنيسة تمام كما لقوم عادة، أو إن ما فيش كتاب المقدس ووقت للكتاب المقدس، وقت للصلاة تمام خاص كده بربنا، تعرف على طول إنك أنت هتبكت من الروح القدس، أو بتبكت كل يوم وأنت اللي بتسكته. طب وبعدين هيجي في يوم من الأيام يقول لك اعطي حساب وكالتك. ربنا يعطينا إن احنا نسمع صوت الله داخلنا دائما ونتبعه في طريق الحق. له المجد الدائم إلى الأبد، آمين.